Witajcie. Zabierzemy Was dzisiaj na prostą, ale bardzo długą feratę. Bardzo dziękujemy wszystkim regularnie wspierającym nas przez portal Patronite. Dzięki patronom jesteśmy w stanie tworzyć coraz lepsze materiały. Jeśli Wam podoba się to, co robimy, również możecie nas wspierać na portalu Patronite. Link do strony w opisie filmu. Jest poniedziałek po godzinie 7. Z parkingu obok schroniska Auronco wychodzimy na szlak. Dzięki wczesnej porze jest jeszcze niewiele osób, więc łatwo o miejsce parkingowe. O opłatach i dojeździe na parking powiem więcej pod koniec filmu. Idąc w promieniach wschodzącego słońca, z początku nie przemęczamy się. Ścieżka delikatnie, niemal nieodczuwalnie wznosi się w kierunku kolejnego schroniska Lavaredo. Po drodze mijamy jeszcze niewielką kapliczkę i dochodzimy do wcześniej wspomnianego schroniska. Tutaj zaczynamy już odczuwać rosnącą temperaturę, więc szybko przebieramy się w coś lżejszego. Odbijamy w lewo na szybko wznoszącą się ścieżkę biegnącą w kierunku przełęczy Lavaredo. Można również iść dłuższą drogą, ale łagodniej się wznoszącą i wygodniejszą. Na przełęczy dumnie zaczynają się prezentować 3 szczyty: Cima Ovest, Cima Grande i Cima Piccola oraz 2 mniejsze turnie: Piccolissima i Punta di Frida. Wszystkie te szczyty wchodzą w masyw górski o nazwie Tre Cime di Lavaredo. Tam idziemy. Gdzieś tam. Ubieramy uprzęże i powoli kierujemy się w górę na początek feraty. No, klimacik jest. Dochodzimy do tunelu wytrążonego w skale podczas I wojny światowej. Jest dość ciemny, ale latarka nie jest konieczna, jednak z nią będzie znacznie wygodniej. Tunel z każdym metrem robi się coraz bardziej ciasny, aż przy wyjściu, chcąc czy nie, musimy pokłonić się górą. Wiesz co, to jest ciasno. Mijamy pierwsze, bardziej eksponowane miejsce, które nie jest trudne do przejścia, ale ze względu na bardzo kruche i sypkie podłoże, warto się tutaj przypiąć. Wysoko? No jest fajnie. Następnie ferrata trawersuje górę. Przez dłuższy czas idziemy niemalże cały czas w poziomie, od czasu do czasu wchodząc lub schodząc po 2-3 metry.
A czym są w ogóle ferraty, jak powstały? Nie odkryję Ameryki, jeśli powiem, że dokładne tłumaczenie słowa via ferrata to żelazna droga. A pierwsze udokumentowane przedsięwzięcie, które można nazwać budową ferraty, wykonano w 1492 roku na szczyt francuskiego Mont-Aiguille, gdzie wtedy to król Karol VIII postanowił wspiąć się na ten uznawany za niemożliwy do zdobycia szczyt. Aby ułatwić mu przejście tej drogi, stworzono szlak składający się z lin, drabin i haków. Pierwszą, powiedzmy, współczesną ferratą była droga wiodąca na Hocherdachstein w Austrii, stworzona w 1843 roku. Następnie w 1869 roku powstała kolejna na najwyższy szczyt Austrii, Grossglockner, a w 1873 na najwyższy szczyt Niemiec, Zugspitz. W Dolomitach pierwsza ferrata powstała w 1903 roku na najwyższy szczyt Marmolady, Punta Peña. W tym samym roku rozpoczęto również budowę Orlej Perci. Najbardziej intensywny rozwój ferrat w Dolomitach przypadł na czasy I wojny światowej, kiedy to właśnie w tych górach były prowadzone intensywne walki między Włochami a Austro-Węgrami. Drążono tunele, montowano drabiny, klamry, kładziono liny. Drogi te miały pomóc w przemieszczaniu się po górach, w transporcie broni czy żywności. To trochę strachu jest, bo nie wszędzie są ubezpieczenia. Podczas wojny w górach zginęło według szacunków od 150 do 180 tysięcy ludzi, a w samych lawinach aż 60 tysięcy. Najgorszy był 13 grudnia 1916 roku, gdzie po wielkich mrozach nagle przyszła odwilż i ulewne deszcze. Na zboczach Marmolady jedna lawina zabrała prawie 300 austriackich żołnierzy. Do końca miesiąca po obu stronach straty w ludziach wywołane lawinami liczyły w sumie 10 tysięcy osób. Mimo że wojna skończyła się w 1918 roku, do dzisiaj znajdowane są zwłoki z tamtych lat. W 2004 roku topniejący lodowiec odsłonił dobrze zachowane 3 ciała austriackich żołnierzy. Po przejściu przez skalne okno wędrujemy drugą stroną grani. Przez dłuższy czas nie napotkamy tu już ubezpieczeń, jednak często będziemy szli wykutymi w skale chodnikami. A, pewnie. Nie muszę się sobie patrzeć, ile jeszcze zostało. Co tam jest? Dziura. I ławeczka. O, fest ławeczka.
Skończyłam się. Dochodzimy do miejsca, gdzie w końcu zaczniemy się wspinać. Do pomocy trzeba zaangażować ręce, ale uprzężenie będą potrzebne, bo do przełęczy nie natrafimy już na sztuczne ułatwienia. Dochodzimy na przełęcz, gdzie można wybrać kilka wariantów dalszej wędrówki. W pierwszej kolejności najbardziej oczywistym jest ten na szczyt Monte Paterno. Ze szczytu możemy wrócić tylko tym samym szlakiem, jednak w najtrudniejszym miejscu jest poprowadzony ruch jednokierunkowy. Coś PS-u do niego. No, jest fajnie. Tutaj szybko nabieramy wysokości i równie szybko pokonujemy ten odcinek żelaznej drogi. Po wyjściu na bardziej płaski odcinek, szlak znowu robi się dwukierunkowy. Jeszcze kilka bardziej wymagających podejść i jesteśmy na szczycie. Widoki rozciągają się w każdym kierunku. Można się tu naprawdę długo zasiedzieć. Sami nie wiemy, kiedy nam uciekła godzina. Wracamy tym samym szlakiem, jednak zejście po linie, jak wspomniałem, wiedzie wariantem jednokierunkowym.
Wracamy na przełęcz i trochę nieświadomie wybieramy dłuższą wersję wycieczki. Z przełęczy można zejść drogą prowadzącą przez długie tunele do schroniska Antonio Locatelli, z którego rozpościera się wręcz instagramowy widok na Trecime di Lavaredo. My jednak poszliśmy prosto ferratą Sentiero Attrezzato delle Forcelle. Początek jest obiecujący. Drewniany mostek nad zacną przepaścią, obok znikome pozostałości poprzedniego. No, jak ktoś ma lęk wysokości. Tu się coś dzieje przynajmniej, nie tak jak tam. Ścieżka wydaje się bardziej urozmaicona, mimo to przejście również nie należy do trudnych, jednak tak jak wcześniej, znajduje się tutaj dużo sypkiego materiału. Tutaj to się już muszę schylić. Idzie się przyjemnie, nie ma się kiedy nudzić. Ręce i nogi mają co robić. Po około półgodzinnym marszu od przełęczy przechodzimy przez kolejne skalne okno. Mogłoby się wydawać, że to już koniec przygody i teraz już tylko łagodnie w dół. Jednak nic bardziej mylnego. Po chwili marszu znowu dochodzimy do ciekawego odcinka ferraty. Dużo w dół, następnie jeszcze więcej metrów w górę.
znowu. Kto to? Oj, okej? Po 10 minutach kończą się sztuczne ułatwienia, jednak gdy spojrzymy na mapę, to nie przeszliśmy jeszcze nawet połowy trasy. Patrząc w dal na niemal niekończące się ścieżki, to widok ten nie napawa optymizmem. Na szczęście, w związku z brakiem już jakichkolwiek trudności, kilometry znacznie szybciej ubywają. Nawet nie śmierdzi. Myślałam, że to wychodek, ale jakoś nie śmierdzi. Dochodzimy do kolejnej przełęczy. Tu już definitywnie rozstajemy się z naszym ferratowym sprzętem i szeroką, ubitą ścieżką wracamy na parking. Przed nami prawie 2,5 godziny marszu. A propos parkingu, miałem coś jeszcze powiedzieć na jego temat. Aby się dostać do schroniska, jadąc od Cortina d'Ampezzo, dojeżdżamy do miasteczka Misurina, położonego nad uroczym jeziorem o tej samej nazwie. Tuż za nim skręcamy w prawo w stronę Trecime. Wąską, krętą drogą dojeżdżamy do schroniska Auronzo. Znajduje się tutaj wiele parkingów, miejsc jest dużo, pod warunkiem, że będziemy tu wcześnie. Przed południem potrafią się tworzyć tu kilkusetmetrowe korki przed kasą. Tak, za przejazd drogą do schroniska trzeba zapłacić 30 euro. Po drodze znajduje się bramka ze szlabanem, jak na autostradzie. Można oczywiście zostawić samochód trochę wcześniej pod schroniskiem Antorno. Jednak jest to dodatkowe 1,5 godziny marszu w jedną stronę i prawie 500 metrów podejścia. W zależności od trasy, jaką wybierzecie, może, ale nie musi mieć to większego znaczenia. Nasza wycieczka to około 9,5 godziny, więc dodatkowe prawie 3 godziny marszu mogłoby być męczące. Cała wycieczka zajęła nam prawie 9,5 godziny i przeszliśmy prawie 16 km. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia na szlaku.
A w kolejnym odcinku zabierzemy Was na nie mniej efektowny szlak po słowackim raju. Partnerem serii filmów z Dolomitów jest sklep Alpintech, oferujący sprzęt wspinaczkowy, turystyczny, outdoorowy, alpinistyczny czy jaskiniowy. Co? Wiesz, czego nie zrobiliśmy? Czego? Piwa sobie do lodówki nie wsadziłem. O, to ból. O, To będziesz teraz pił ciepłe. ciepłe piwo i spocone kobiety. Przepraszam bardzo, ja się umyję.